Tiprasarokni jwngjal birman tei kanglang liya. Masing mono hinkhe rang puisa kwrwi wngma bai, nukhung bigra wngma bai, ri chumrok pai manya wngwi kwchangwi ma tongo. Watwi jora haikhe bo nok hamya wngma bai, watwi wakhe nogo twi rok habo, ban kundri nokborok phai nokhukrok swbai kwlangjago, khukchai kwlangjago. Obo haino watwi jora bigra nukhung wngma bai bolongo watwini jorao wa tana thangmani, phiyaba buphang sakao kwlaiwi sinjaktwi wngma bai langma ari langkha. Omo haino patimung patikha Asrambari constituency bai khopjak Mongol Chaudhary Para Nomonjoy kamini thwi thajanai bukhuk Chandra Rani Debbarma bai. Nogo tabuk nukhungo bwsaino karwi bwsa khoroknwi tongo, tabuk belaino kha khamlaijak. Obo hai birman jwngjalni eba kotor patimungni koktwma manwi thangwi sogwikha amchaini nok Asrambarini Tipra Mothani wngwi batai kwplai wngnai borom gwnang MLA Animesh Debbarma. Tabuk Nobonoi kami VC o tongo. Chini oro khoroksa takhuk, bini bumung Ranjit Debbarma. Bini bihik miya Chanda Rani Debbarma. Boyos 33 bochor wngkha. Bwsa mangnwini buma. Bolongo wa tanna thangmani miya nokbar tei watwi rokbo phaikha oro belai khlai. Buphang bai khlai bo thwijak hai. So we are really so sorry. Deep shock o chwng jotono tongo. Oro ang bai chini Chanda Rani Debbarma no nairwknani bagwi phaijak oro zonal ni chairman Takhuk Bishu, zonal ni no vice chairman Khokesh Babu tongo, chini Tipra Mothani prai adongrokno oro tongo, YTF ni district president Hironmoy Debbarma, tarpore tongo jela ni working president Trithit Debbarma, chini Dayananda Debbarma songrok, bwrwi bodolni Niturani, so kwbangma chini tangphangrok, warriors rok, oroni chini central committee ni YTF ni tei khoroksa vice president Dilip Munda bo uposthit tongo. Chwng jotono phaikha mo bereaved family ni ganao bwchanani chini prarthona, chini kha dumani borok bai tongo. We pray to bai tongo. We pray to the God to give shelter, or rather rest in the paradise. Abo bukhuk Chanda Rani ni bagwi chwng joto prayer khlai lainai, ebong bini family no bo kha kwrak khlai tongwi mannani a phan Ishwar rithok hai. Tini sal belai kha dumani sal. We are really all in shock. Ahai khlai buphang khlai thika ar sorkari babe oro ang khoroksa MLA. MLA wngwi ang omono sanai borokno je disaster management ba disaster o, natural disaster o borok thwikhai a family o kaham no compensation mano. Ebong aboni bagwi oroni village chairman ang bono koinai right application, o application no supporting document rwui natural disaster o manjagwi thwiman ba a scheme o no rang bo rijak thungni kaisa prayer khaikha. Ebong MLA hisabe ang bo kaisa forwarding eba abono kwrak khlai naichomnani bagwi ani bo kaisa letter o, letter head o ang swinai. If required, SDM, DM bai kok salaitani ang bo tongnai. Tobe ground work oro tabuk je khlainai borok wngkha village chairman, sub zonal chairman rok kaham khlaimano nai yakwi application no place khlai. Aswk.